saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenyanĩ wa wakana wa matukũ 30 ma mwai wa katano. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Ndiũkethĩa na moko elĩ na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kĩvathũkany'o na kuma ikono syonthe sya nthĩ ya Kenya, vala twĩthĩwa twĩũnengelelya maũvoo makonetye ũteti katĩ wa angĩ. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Twĩamba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo kwĩtĩkĩlana na waany'a wa ilovia kũatĩanĩa na namba ya ene nthĩ na kula kũũ ĩleana na mũtalatala wa Finance Bill mwakanĩ ũũ. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni yasya nĩkũthũkũma ene nthĩ kũatĩanĩa na mawendekethyo moo nthĩnĩ wa ĩseso ya wosany'a wa mawoni. Na mũyumbe wa Yatta Robert Basil kũkũlw'a amũnenge ndaĩa President William Ruto ĩtina wa kũkonanw'a na kũmũvatisa Ruto na masyĩtwa ma kĩvũthya. Na President William Ruto yu easya we ndanatũmĩa milioni 200 ndambũkanĩ yake nthĩ ya Amerika, ĩndĩ anatũmĩie milioni 10 tũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ na livoti tũendee kwĩthĩwa tũikũmbanĩsya ĩkonetye mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aikwata mbau wendi wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwa kĩla methĩĩtwe maiendekethya kwa ĩvinda ĩasa, ũthwii wa nthĩ ũvikĩĩe kwĩthĩwa ũiaanw'a kũatĩanĩa na ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta vamwe na namba ya kula. Na ĩndĩ nĩ livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩwe Joseph Kĩtheka, twĩthĩwa tũiũnengelelya yo tũsongete na mbee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye waany'a wa ũthwii wa nthĩ, nĩ kana nake mũyũmbe wa Kitui ya Katĩ na ũla nĩ Makali Mulu nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aivũthĩĩsya ĩtambya yĩĩ kwa kĩla ũkũweta kana yĩthĩwa yĩ ya kwaĩla, nĩkwĩthĩwa imwe sya kaunti kana imwe sya isio nĩsyĩkwĩthĩwa syĩtiĩlwa ĩtina kĩ-maendeeo. Tũkwatĩanĩe nake Benjamin Mwaka. Doctor Makali Mulu nĩwendaa ene nthĩ mavũthĩĩsye vyũ ũkĩo wa kũaany'a ũthwii wa nthĩ kwĩanana na wingĩ wa andũ, o ta ũndũ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wĩthĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya e mwamba na nguthu ya amwe ma ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Makali eweta nĩ ũvathũkanu na mĩao kũisya wingĩ wa andũ wĩ w'okonĩ nyanĩ ũũ na kũvoeesya metho nzĩa ingĩ ila inenganĩtwe kĩ-katiba. Wasisya katiba yitũ ĩneenete nesa mũno katika ũaai wa mbesa sya serikali, ũkasisya namba ũndũ andũ maanaa, na ũkasisya syĩndũ ingĩ. Ndwĩsisya andũ me moka, ũkasisya syĩndũ ingĩ ila ũkwaa mbesa isu. Kau nĩ katiba kakwasyo. Ĩla 10 mũlo ũkũneenea one shilling, one man, ũkwenda kũsisya population ĩyo yoka, then ũtasomete katiba. Na ĩmini wĩtha nũkwenda ũvĩndũa formula ĩsu, yani nthĩ ĩsu ya kwaa mbesa isu, then ũvĩndũie katiba. Na kũvĩndũa katiba ĩ require referendum. No mũvaka ũsyoke kũla kwĩ Akenya mũkaneenanie kana ngamũvĩndũe. Kwoou ĩĩ no ĩla wĩtawa mazungumzo mtaani. No andũ tũzungumza mtaani. Na ũw'o waw'o nĩ ũtavĩndũĩte katiba ya Kenya, ndwamba kwĩka syĩndũ isu andũ makwasya sitonya kwĩka. Ndũsyĩka ona ũkenda. Mũyumbe ũũ wa Kitui kya Katĩ nĩ memba nzamanĩ ya mbunge ya budget, na nĩwathuthie ene nthĩ mose mũsitalĩ wa mbee kũkĩlya makũlyo maito ĩũlũ wa wĩthĩanu wa mĩtũmĩĩle ya mamilioni ma mbesa ila syavathĩwa sektanĩ kĩvathũkany'o no kana kũsiĩĩa wanangĩko na ũlũsani mbesanĩ ii ila syosetwe mĩvukonĩ ya ene nthĩ kwĩsĩla koti. Ĩvinda nĩvikie Akenya mambĩĩe ũkũlya mokũlyo momũ ũndũ koti woo ũũtũmĩka nĩ silikalĩ wamina kwoswa. Twĩ na ĩvinda yingĩ ya kwĩthĩa ta nthĩ tũyosany'a koti na twĩtũmĩa koti tũteũlũnga tũtũmĩa ata. Na nĩw'o ngũthangaasya mwene nthĩ w'onthe wa Kenya ũndũ tũkwosa ĩvinda tũkaneenea finance bill. Nĩtwaĩlĩtwe nĩkwosa ĩvinda yingĩ tũkaneenea mbesa sitũ sitũmĩka kwĩka ata, nũndũ expenditure nĩyo yumanaa na ũvande wa budget, nao finance bill nĩyo ĩnenganae mbesa ila sikũtũmĩka kwa budget. Nũseo nao vala mbesa sya silikalĩ syatũmĩka, andũ makwatĩla ĩtawa na asũngũ value for money. Wĩthĩe kĩla tũkwona kyekwa na mbesa isu, kĩla mũndũ ngoonĩ yake nĩ mwanĩe kana mbesa isu syatũmĩka ũndũ ũla waĩlĩte. Na ngewa ya ũlũsani nthĩ ĩno ti siri, nĩtũmĩsĩ nesa. Nũndũ wasya report sya Auditor General kĩla mwaka syasya, tũkwasya about a third of our budget kwa maũndũ ma ũlũsani. A third of Kenyan budget is about 1.23 trillion. Mbesa isu nĩ ngaanu kwa kwĩka maũndũ maingĩ, ona tũtokova ndululu. Nĩwaweta ĩvinda ti yĩendu mũno ya kwĩka moalyũku na kũseũvya mũtalatala mũseo wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũteũmũvinyĩĩa mwene nthĩ na ũla ũvanĩĩe kũmanthĩa silikalĩ silingi bilioni 302 mbeange kwĩsĩla koti. Na nzĩa ya kũvikĩa kĩĩ nĩ kũsenzya wany'a wa budget nene sektanĩ kĩvathũkany'o na kũsiĩĩa wany'a wa budget maũthũkũminĩ maingĩ mavw'anene nthĩnĩ wa silikalĩ. Finance bill ĩkonene mũthemba ũsu yonthe yendekana ĩkavĩta ũndũ ilyĩ syũo, ĩte mbĩndũe kĩndũ. Yaĩlwe nĩ kwongela katika masavu maitũ ma mbesa bilioni 302. Ĩkũlyo nĩ, ve vandũ tũtonya kũkwata bilioni 302 tũtothokoany'a masavu ma budget ũndũ mailyĩ? Na nĩw'o tũkwasya atĩĩ, syĩndũ imwe ta ũvoo wa mbesa ũndũ siũtũmĩka. Oyu kwĩ kũndũ mbesa siũtũmĩka, na ũkethĩa wasya ũndũ syatũmĩka, no twasye syĩkatũmĩke, na ũkethĩa vai mũndũ ũnakw'a. Ta ino noni ve mbesa sikuwa sikaseũvye ovisi wa rais, wa vice president, ve mbesa sikuwa sikaseũvye maovisi ma prime minister. Nĩwonie ve mbesa sikuwa 10 billion sikuwa sikavande mĩtĩ. Tũkavande mĩtĩ. Kũvanda mĩtĩ nĩ kũseo, lakini ĩkũlyo nĩ, tũkasya mwaka ũũ tũikavande mĩtĩ kana ngatũsũvĩa andũ maitũ ta twĩkĩla mwaka ũmwe, wĩthĩa twasya kĩndũ kĩnene? Ĩnĩ ĩkũlyo nene. Wĩthĩa ve maũndũ mana makwĩkwa nĩ counties, makwĩkwa nĩ parastatals, na wĩthĩa vena a lot of duplication ya efforts. Kũla kwĩta kĩndũ kĩmwe kwĩkwa nĩ andũ aingĩ, na kĩla mũndũ ena budget ya kĩndũ kĩu. Na wasya kĩndũ kĩu wĩthĩa twasya atĩ kĩndũ kĩu kĩkekwa nĩ mũndũ ũmwe na budget ĩmwe, budget ĩu nĩ 3,000 kana 3,000 no sitiwe ntha, na sika save, sikaikuolela ũla koti tũkwasya tũkosani. Ateo nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, yutĩa ĩnene kwa silikalĩ nĩ mũio mũito wa mathiĩ, na mũno mũno mĩvĩle yamo. Ndeni yitũ ya nthĩ ya Kenya ĩ trilioni 10.5. Ĩsu nĩyo figure ĩla twĩ nayo oyu. Na thĩna mũnene ti ĩ ndeni ũndũ yana. Thĩna mũnene nĩ ũndũ ĩ ndeni ĩkũĩvwa. Ĩla ĩkũmini katika kĩla silingi 100 tũkosany'a ta nthĩ, silingi 60 syĩthi kũĩva mandeni, 67. Kwoou nĩw'o tũkwasya tũkaema ũsisya, no laisi tũkavika vandũ tũkaema nĩ kũĩva makwani. Na nĩw'o ũkwona budget ĩĩ tũkwĩka yu tũkwasya, nasya kana ona tũyasya budget nĩtũkwĩka ve kĩndũ kĩmwe tũtokoma nĩkyo kya kũkũlany'a makwani aa twĩ namo tũmeva ata, na twahakikisha ata kana nĩmaendeea na kũthea. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũitiana na maũvoo asu kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi, twelekele kũya kauntinĩ ya Makueni, nake mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Francis Mutuku, nĩwaweta kana mawendekethyo ala mwene nthĩ ũnaumĩtye kwondũ wa bajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2024, 2025 no meanĩĩaw'a. MCA ũũ wa Nzakika aineena kana aneena kavindanĩ ka ĩseso ya wosany'a wa mawoni na kũĩkĩĩthya kwa kĩla mwene nthĩ kana kĩla mwene nthĩ wendekethetye nĩkĩkwĩkĩwa nthĩnĩ wa ũseũvya wa bajeti ĩĩ. MCA wa Wote Felix Mateso nake akĩweta kana mĩlati ĩla ĩtanakwata mwanya nthĩnĩ wa bajeti ĩno nĩkĩkwĩkĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee nĩ bajeti ya mwakanĩ ũũ wa kĩsilikalĩ. Livoti yake Caleb Kyalo. Ĩseso ya mũthya ya ũmbany'a wa mawoni ma mwene nthĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla wendekethetye nthĩnĩ wa mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2024 na 2025 ĩyĩkĩwa ngithĩo kyumwanĩ kĩĩ mũsyĩnĩ wa Wote kĩwanzanĩ kya Green Park. Mũsyĩnĩ wa Wote kĩwanzanĩ kya Green Park, wasya wa mwene nthĩ nĩ kana vai kũvĩndũa kĩndũ o na kĩmwe nthĩnĩ wa mĩradi ĩla mendekethetye. MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũtukũ, ũla nĩwe chairman wa kyama kya Wiper na mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, akĩkĩĩthya kana ta mbunge nĩmekũĩkĩĩthya mawendekethyo ala mwene nthĩ wanenganĩte meanĩw'a yĩana kwa yĩana vate kũvĩndũa kĩndũ o na kĩmwe. Ve o syĩndũ imwe nini ndie, na taasi isu nũndũ no sya panel beating. Tathi mbunge ĩno nĩmatũnenga matwĩa kĩĩ nĩkyo tanenganie nĩkyo tĩkĩkyenda kĩ katika budget. Nĩtamea imwe nĩtĩkwĩkĩa. Ila itatonyekana, ila itatonyekana kwĩkĩwa mwaka ũũ nĩtĩkĩa mwaka ũsu ũngĩ. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nũndũ syĩndũ syonthe itĩkĩwa mwaka ũmwe. For example, mwaka ũũ nĩtũnaandĩkie ECD teachers aingĩ mũno vyũ, around 900 of them, ala tũnaandĩkĩte na twama confirm katika permanent and pensionable. Kwoou wesa kwĩthĩa labor yitũ, kana ĩla ĩtawa mindo workforce yitũ, recurrent budget nĩyambata mũno, yambatie mũno vyũ, yoka about 42%. Na yĩ 42% yendekana nĩ SRC kana the budget yũke 35. It is almost like impossible. Na oyu ala metialĩte nĩtũ confirm katika mwei wa mũonza, na mwei wa mũonza tĩsyoka tũive asu angĩ tambĩe kũmaiva nĩ kenda monthe the kĩrende kĩla kya 900 nĩsyonthe ikyambĩa kũiva. Kũu kĩla tĩkwasya, tendaa patience. Nĩtĩtatie mũno nũndũ Wote nĩtĩmyũkĩlilye mũno nĩkwĩtha na kĩw'ũ. Nĩtĩtatie mũno syĩndũ sya greening. MCA wa Wote, Felix Mateso, nthĩnĩ wa ĩseso yĩngĩ nĩwaweta kana mawendekethyo ala mwene nthĩ ũnaumĩtye na makosa kũkwata yanya nthĩnĩ wa mbajeti ĩno nĩmo mekwĩtha makĩsukumĩĩa mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa ũseũvya wa mbajeti ĩla ĩkwĩtha ndĩatĩĩa. Na nĩtũkũhakikisha kwa mwene nthĩ kana mĩradi ĩla ĩtana capture nthĩnĩ wa list ĩla yanenganwe, nĩtamĩnenga priority in the next financial year, nĩ kana wĩse ĩthĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2024 na 2025 yĩkwatiwe kũvĩtũkĩthw'a mwei ũũ tũkwata, mwei wa thanthatũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta, Robert Ngui Basil, nĩwendekaa evathane na mũtuo wa kũmwĩta, kũmũvatisa na kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa Mũsumbĩ William Ruto, ala nĩ masyĩtwa ma kĩvũthya, na vandũ va ũu aithũkũma mwene nthĩ wa Yatta, nĩkwĩthĩwa vena maendeeo maingĩ makwamĩte kĩsionĩ kyake, na no mũsumbĩ wĩna kĩnandũ kya ũthũkũmi wa ovisi wake. Wĩtano ũũ umw'e nĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilinda. Watwĩkwatĩanĩa nake Ben Mũsaũ. Neena na ene nthĩ isionĩ sya Matuu, Ndawa eweta vena maendeeo maingĩ makwamĩte kĩsionĩ kya Yatta. Kĩvo kĩmanyĩsyo kya ũtakĩtalĩ kya Matuu kĩla kyaakiwe nĩ ambunge avĩtũku myaka mingĩ mĩthelu. KMTC, nenda kwasya, ithyĩ ta community we mobilized ourselves na twaandĩka proposal, twatwaa kwa andũ ala manenganae authority nĩ kenda KMTC yakwe. Na taavuvĩwa na valũa ũla wanenganiwe wa address to Judas Mbilia Ndawa, community leader, ũla ndyaĩ mũnyuve that time, Mheshimiwa Deputy Governor ũla wa Masakũ ũmũnthĩ, MP aenda alobi mbesa nĩ kenda tũnewe mbesa sya kwaka sukulu ĩsu, na silikalĩ yamwĩthukĩĩsya na yamũnenga mbesa. Taamu yake yathela sivitali ĩtanamba akwa. Ooka Mheshimiwa Charles ya Kilonzo. Charles ya Kilonzo ooka atũmĩa mbesa isu, aaka kyaũ? Aaka sukulu. It is now opening. Mheshimiwa Basili, ndienda ũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Tĩikwenda kwaka mine sukulu ĩtw'ĩke ya ũsyaĩa mang'ala, ndienda kwona sukulu ĩsu ĩvingũĩtwe, syana sitũ isomea. Nũndũ ĩsĩ kĩtumi nĩ kyaũ? Building nĩsyaakiwe na syĩ na ũkũa. Of late, nĩtũneewie ing'ei siũya mai matũla ovisi mambĩĩa ũkua kyaũ, makua ivĩla, makua syĩndũ mbingĩ, na sukulu yaĩte mbaĩte. Kĩtuminĩ kĩĩ, MCA Ndawa nĩwamwenda mũmbunge Basil aĩkĩĩthye kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyambĩĩa na ũthũkũma, na ayĩvetangana na mũtuo wa kũmũtw'ĩĩa Mũsumbĩ William Ruto masyĩtwa na maithũkũma vamwe, nĩkwĩthĩwa nĩwe wĩ na kĩnandũ kya kũthũkũma ene nthĩ ma Yatta. We are saying now the elected leaders must be respected. Yes, yes. Na mainewa ndaĩa ĩla yake. Na mũndũ aekeetwa masyĩtwa, ala meũmbaptaisya andũ angĩ makameta masyĩtwa angĩ, maketaa Mũsumbĩ Zakayo. Ũmũnthĩ Ndawa eva matunasya ĩsyĩtwa yĩthele vyũ. Na mũndũ ũsu tanengiwe nĩ Ngai. Na nĩwe taĩte ũthũkũma nake for the remaining period. Na nũndũ national cake nĩ yĩana. Na kĩla kĩendaa kaũndĩnĩ is only 15%. Na ndasisya allocation ĩkwatĩte, it is only 9%. There is a balance of 91% itĩtwe katika national government. Na ĩvo twenda ũkũlya ma MP maitũ, ma Ũkamba na ala angĩ. Balance ĩsu twaĩte vaa Ilovi ĩtũmĩe ndĩitũthũkũma kũu kĩsionĩ. Amwe ma ene nthĩ meweta kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kĩte na ũtethyo kwa yu, na no mũmbunge ũyũ ũtonya kũmatethya ketha akathũkũma na silikalĩ ya oyuyu. MTC ĩĩ yakiwe vaa sivitalĩ yaĩle ũvingũwa nĩkwĩthwa kuma ĩla yaakiwe vau nĩ ĩvinda ĩasa, na o na myako ĩkwete kwanangĩka, na ndyaĩsa ũtethya kĩsio kĩkĩ, na nĩ asala nene mũno kwa kĩsio kĩĩ kya Yatta na countrywide kwa jumla, nũndũ vaĩle ĩtha vaisomea syana kuma ĩla yaakiwe vau, na nĩ asala kwa kĩsio kĩĩ kya Matuu, nĩ asala kwa mũika wa Matuu, na nĩ asala kwa viasala ma Matuu, nĩkwĩtha sukulu ĩla yaĩ yaakiwe na yĩthwa yĩendee kwĩthĩa kĩsio kĩĩ nĩkĩendee o tondũ kĩsomo kĩka kĩendee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa kũya kauntinĩ ya Kĩsoanĩ, vala kavindanĩ kaa ateti kyamanĩ kya UDA maendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa isionĩ ũla ũkatwaĩĩsw'a matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ. Yu ndongoi sya kyama kĩĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa nĩsyendekaa ikwatĩanĩe nĩ kana kũkĩlya kyama kĩĩ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Danson Kilonzo Mũtũnga, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa wodi ya Kongowea, vala wawetaa kana ĩtina wa ũsakũani ũũ, mũlengo ũla ũkasinda nĩwaĩlĩte ũkwata mbau vandũ va kwĩkala mayĩkanĩsya ndeto nĩ kana kyama kĩĩ kĩvikĩĩe kwĩana nĩ kana kĩsinde ũsakũani w'onthe wa mwaka wa 2027 na kũmũkwata mbau President William Ruto. Livoti yake Angelina Muse kuma kauntinĩ ya Mombasa. Danson Mũtũnga, na ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, nũkũweta kana kyama kya UDA nĩkĩendee na kwĩana na ngusanĩsyo ila syĩvo syetetwe nĩ mĩrengo kĩvathũkany'o na ĩla ĩkũkonw'a na ateti ma kyama kĩĩ, evo mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, Karisa Nzai mũteo wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Seneta Mwolote Miraj Abdullahi na Hassan Omar, vala Mũtũnga ũkũweta kana kĩla ũmwe ena andũ make ala ũkũkwata mbau kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o kuma kĩvĩla kya kaunti nginya ila sya isionĩ. Nĩngũkũlya ndongoi sitũ sya kyama kya UDA vaa Mombasa. Vaa Mombasa nĩkwatya oyu twĩ kyama kya UDA nĩkĩendee na kũmesya myai Mombasa, na nĩkĩendee na kwĩthĩa kĩyongela ũfuasi kuma mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Na kwa kĩtumi kĩu, kyama kyamina ũneneva na ũyĩthĩa nĩ kyama kĩte ũtawala nĩkwĩthĩwa ve na makaũ, ve na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa kyama kya UDA, na ningĩ ti ngusanĩsyo nthũku, nĩ ngusanĩsyo sya kwaka, nĩkwĩthĩa kĩla mũndũ ena agenda yake nthĩnĩ wa kyama, ena mawoni make, na ona interest syake katika kyama kya UDA. Na vakethĩwa vena ngusanĩsyo nini, lakini enda nĩwete kana kwĩthĩwa na ngusanĩsyo ti kũmaanisha kana kyama kya UDA kĩ weak, nĩ kũmaanisha kana kĩendee na kwĩana. Akamba masya mathoka me kyondonĩ kĩmwe maema ũkũngũlany'a. Na ũkũngũlany'o ũsu nĩw'o ũendee nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Twĩ na mĩlengo vakuvĩ ĩna vaa Mombasa. Nũkũweta kana ngusanĩsyo ii kũmaanisha kana kyama kĩĩ nĩkĩvalanĩte, ĩndĩ nĩ kumana na kĩla ũmwe kwĩthĩwa e na aatĩĩi make na ala makũmũkwata mbau, vala Mũtũnga ũkũweta kana e nthĩnĩ wa mũrengo wa Hassan Omar, na ũla kĩeleelo kyake nĩ kũkĩlya amũika na kĩla mbaĩ. Na nenge yu ĩsu nĩ mĩlengo ĩna. Ti kũmaanisha kana kyama kya UDA nĩkyaanĩkĩte, mawoni nĩmo tofauti, na mũndũ asisya ĩla ĩtawa political future yake, wĩthĩa nũkwona kana twĩvika mwaka ũsu nĩwaĩle kwĩthĩa e na timu yake momwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa kyama. Lakini vailyĩ ũu, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba mũno mũno vaa Mombasa, majority of us twĩ ĩtina wa Hassan Omar Hassan, nĩkwĩthĩa nĩwĩthĩĩte ayenda kũkĩlya mbaĩ na amũika kũmaka kĩsiasa nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Katika proposal yake ve na one of our people ũnengetwe, ũnamũproposie katika position ambayo strong sana katika chama, ĩla nĩ Secretary General Mombasa County, ũla wĩtawa, mũndũ wĩtawa Mũtũngwa wa Mbua, na ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba tũngamĩlĩte vau. Mũtũnga nĩwaweta kana ve na vata wa ngwatanĩo katĩ wa ndongoi ii nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ nĩkyookĩla, vala wakũlya ene nthĩ mavikĩe kũmũkwata mbau na kũmũkũnĩa kula. Ta mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA wadinĩ ya Kongowea, vala wakũlya ndongoi ila ikasinda na ila ikasindwa ikavikĩa kũkwatana na kũĩkĩĩthya kana kyama kĩĩ kya UDA nĩkyaendeea na kwĩana. Nĩngũmakũlya mbaĩ yitũ ala maũngamĩte, na ala mataũngamĩte, na ala makũnaa kura Kongoya wĩthĩe nĩmeyumĩlya mũthenya ũsu, mũnenge kura syenyu, nĩ kana nakwa wĩthĩe nĩ o vandũ ndonya ũneena nũndũ wenyu. Na pia, ndimakũlya ala tũũsindana mena o interest syoo nthĩnĩ wa kyama, wĩthĩe ona mũthenya ũsu wavika, ũla mwasindwa, no twatũngĩanĩa vinya vamwe na tũendeea kwaka kyama. Ona ala me ngalĩko ya Mohamed Ali, ona ala me ngalĩko ya Miraj, ngalĩko syonthe twamina election matukũ 22 next month, wĩthĩe nĩtwatũngĩanĩa vinya vandũ vamwe na tũendeea kwaka kyama kya UDA. Ti kũmaanisya kana kũsindwa ndũkwendekana katika kyama. No ũndũ ũla wethĩaa wĩna, ũtena numbers, na ũithĩa bado numbers isu syaku ona syo nini ete kyamanĩ, wĩthĩe nĩtũendeea kwaka kyama na tũisonga vamwe. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Angelina Mose yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ. Ndeea kwĩkala mĩtambonĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nake President William Ruto yu easya kana ndeke ĩla ĩnaendete nayo ndambũkanĩ yake nthĩ ya USA ĩnakomboetwe na kĩmanza kya silingi milioni 10 tu, ĩndĩ ti milioni 200, o tondũ kũwetwa. Aineena kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũvoya nthĩ ya Kenya, Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana we ethĩwa kĩeleelo kĩseo kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekwĩkala kũatĩanĩa na ũkwati woo, ĩndĩ ti kwananga mbesa sya mwene nthĩ. O na ũu wĩ o vo, President Ruto nĩwendaa Kenya methĩwe na ngwatanĩo ya kwaĩlya nthĩ. Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ ala mekalĩte isionĩ ila syĩ vakuvĩ na nzĩa sya kĩw'ũ mathame kana mathamw'e. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ ka mboya syĩ mwanya sya kũvoyea nthĩ ila syĩmaetete vamwe atongoi kĩvathũkany'o, nĩwathesya nzeve ĩũlũ wa ngalama ya ndambũka yake nthĩ ya Amerika, aiweta ta ĩnatũmĩie milioni 10, ĩndĩ ti milioni 200, o tondũ ndeto inanyaĩĩka. So the debate in Kenya as to how I traveled to the US. You know? And there was, you know, all manner of figures, you know, this plane is this big and it is like this, Google here, Google there. This one must have costed 200 million because the president needed to arrive in style in the US, holding Rachel's hand. Ruto nĩwaweta ndakesa kũtũmĩa mbesa sya koti ya mwene nthĩ kwa nzĩa itaĩlĩte, ĩndĩ ethĩwa e mũsũvĩi wa malĩ ya mwene nthĩ. I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, "Go book Kenya Airways." Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, "How much do you want to pay?" I said, "I'm not ready to pay more than 20 million." They said, "Bring 10 million, we will give you the plane." O ĩngĩ, Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ta ũkũtongosya e mũvyano kwa ũĩkĩĩku na kwĩyumya na kwaka nthĩ yĩ na wĩkwatyo. Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others, as I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin. So relax, you know, and the debate must end because I am that responsible. And it is going to be that way. We are going to make sure that we tighten up our belts, we live within our means. In fact, my plan is that in 3 years, we must have a balanced budget. We cannot continue to have a budget that has a deficit. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala mena mũtuo wa kũkolany'a ilovia mayasya meenda kũtetheesya ene nthĩ kũseũvya malelũ ala manangiwe nĩ mbua ĩla ĩnakũsĩĩwe nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. Ũkany'o nĩ kuma kũla kwĩ minista mũvĩanĩ wa malelũ Rita Ndũnge, ũla aineena ĩvindanĩ yĩla watambũka kĩaonĩ kya Mũto wa Mawe kĩla kĩendee na kwakwa ĩtina wa kwĩthĩwa kĩnaomboiwe nĩ mbua ĩvindanĩ ya mbua na kũtia ene nthĩ mainyamaa mũno mũno ĩvindanĩ ya ndambũka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ mũandĩki wa maũvoo Dan Mwongela. Minista ũũ mũvĩanĩ wa malelũ nũũnya ũkany'o kwa ene nthĩ ala mena mũtuo wa kwenda kũsangĩthya ene nthĩ ilovia sya kũtũngĩa malelũ, na elesya kana ta silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o ala maĩlĩte kũatĩĩwa, na ene nthĩ maĩlĩte ũsangĩthw'a ilovia sya kwaka malelũ. Na ĩndĩ o twetelete national government yĩse ũseũvya malelũ, Her Excellency nĩwosie ĩtambya yĩĩ tũke kũseũvya kĩao kĩkĩ. Na nĩ, o ũndũ mũkwona, nĩmũkwona Her Excellency nũtũnengie matinga na aete engineers na timu yonthe ya department ya roads. Me vaa maithũkũma ũtukũ na mũthenya kũhakikisha kĩao kĩĩ nĩkyaseũva kenda mwene nthĩ wa area ĩno na kũla kũngĩ matonye kũtetheka. Kĩao kĩĩ nĩkĩmbĩtwe kĩsiĩte maũndũ ma ũkui, ngalĩ iteũvĩtĩla vaa, andũ ma mbota mateũvĩtĩla vaa, syana sya sukulu, ila sukulu ila syĩ ngalũko ĩno iteũvikĩĩa kũvika sukulu ũndũ vaĩlĩte. Maũndũ ma ũkui nĩmavĩngĩsĩkĩte mũno nũndũ ngalĩ syĩtũmĩa kilometres mbingĩ na kwĩkĩa kũtũmĩa mauta maingĩ, about 20 kilometres kwĩsĩla Daystar kenda mavike main road, kenda matonye kũlika masukulunĩ moo. Ĩndĩ nĩw'o tũtũngĩa Her Excellency mũvea nũndũ wa initiative ĩno. O ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũtũngĩa malelũ ala manaanangĩkie kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o ĩvindanĩ ya mbua, nĩ kenda kũkĩthĩka kana maũndũ ma ũkui ala maendee na ũnyamaa mũno nĩmethaa mailũngwa ĩngĩ. Kĩla kĩngĩ, kwĩna nzeke syĩkwasya kana ve andũ manaĩ manambĩĩa kũsangĩthya mbesa kenda matonye kwaka kĩao kĩĩ. Nĩenda ũmea kana ithyĩ kaunti ya Masakũ ĩĩ ũlea kũkwatanĩa na andũ ma wendi mũseo, mavĩtĩle nzĩa ĩla yaĩlĩte ovisinĩ kenda andũ matonye kũeleanwa, nũndũ mbesa isu siũkolanw'a kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ũsu nĩ ũlũsalũsani, nũndũ andũ mayĩsĩ na vayĩ ũtheu wa mbesa isu, na andũ mayĩsĩ mbesa isu syĩtũmĩka ata. Na county government ya Masakũ yĩ tayari kũkwatanĩa na endi ala me na ngoo nzeo kwĩka nesa nthĩnĩ wa Masakũ County. Nthĩnĩ wa Masakũ County nĩtĩsĩ malelũ maitũ nĩmana-affectiwe mũno. Malelũ maanangĩka, iao syakua, na ĩndĩ nĩmũkũlya mũtonye kwĩmbwa na ũmĩĩsyo. County government ya Masakũ ĩla ĩtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, twĩ na mũvango mũseo wa kwambĩĩa programs sya kwĩka grading malelũnĩ maitũ kĩla ward na county yonthe ya Masakũ. Ona iao sitũ na malelũ onthe, projects sikonetye malelũ nĩsyĩkwambĩĩa, nũndũ mbua nĩnaĩ ĩnatũsiĩĩa mũno kũthũkũma. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala matũmĩaa kĩao kĩĩ kya Mũtũa Mawe maelesye ũtanu woo wa ĩseso yĩĩ ya kwambĩĩsya kwa ũseũvw'a kwa kĩao kĩĩ, mawete kana ta methĩĩtwe mainyamaa mũno ĩvindanĩ ya ndambũka syoo, nũndũ melasimĩkaa kwĩthiũũka mũendo mũasa mũno, ũndũ ũla nĩ ũkũno mũnene kwoo. Atai ma mota nĩ mathĩna maingĩ mũno nũndũ wa mota sitũ kwanangĩkĩa vaa ũsĩnĩ ũtikĩla kĩao nũndũ wa mavia. Makuĩ ũkua naw'o nĩ wĩ mũnini nũndũ andũ mayĩkwendaa mũno nũndũ wa kĩao kĩĩ kya Mũtũa Mawe. So kwa oyu nĩona nĩtũkwĩthĩwa tũitetheka na kwĩthĩwa tũiendeea na ũkui witũ kwa nesa na kwa ũkui mũseo na wa mũuo. Kuma ĩla kĩao kĩĩ kyakuwe ĩtina wa mbua mbingĩ, kuwa tũthetĩlĩ nyamaa mũno, tũithiũũka ngalĩko ya Daystar, vala tũkũtũmĩaa mauta maingĩ mũno. Lakini kwa oyu nĩtũngĩa ngavana Wavinya Ndeti mũvea nũndũ wa kũtũetee matinga kũthũkũma vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, meũthũkũma mũthenya na ũtukũ, nĩ kenda twĩthĩe tũivĩta nesa kwa mũuo. Kĩa ngalĩ mauta 500, tĩĩkĩaa 2000 nũndũ wa ũthiũũka. Kwoou kwa ngavana witũ nĩtũkũtũngĩa mũvea, na tũiũtũngĩa mũvea tũiũlwa nĩ waziri wa malelũ vaa Machakos County, ũla nĩ Rita, kwondũ ũu kwa initiative ĩla mwoosie, mwoona wĩ ũseo kũka kũtũseũvĩsya lelũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma katĩkatĩ wa ũsĩ wa Mũtũa Mawe, Kĩnanie, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ĩ Dan, tũisonga na mbee tũikunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, vala silikalĩ ya katĩ nzamanĩ ya kũthĩnĩkĩa maendeeo nthĩnĩ wa malembeta kĩvathũkany'o nĩyavika kĩsionĩ kya Mangwa, kĩla kĩ Waita Mwingĩ ya katĩ, kũthũima mũlati wa waki wa mũng'eto wa Mangwa, ũla wĩ ungu wa mũvea wa NDMA. Aineena mũnini wa mwene kĩvĩla nzamanĩ ĩĩ, Mary wa Maua, nĩwaweta kana mũlati ũũ ũtũmĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 300, na ila ũwetie kana nĩkũvikĩa kwĩthĩwa yĩtethya mĩsyĩ mbee wa 7,000 nthĩnĩ wa wodi ya Waita, wodi ya Nguni, vamwe na wodi ya Kyuso. Livoti yake Lina Mũsangi. Aneenea ũsĩnĩ ũũ wa Maũngwa ũla wĩ wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya katĩ, mũnini wa mwene kĩvĩla kamitiinĩ ka mbunge ya katĩ ka Regional Development, Mwandu Mary wa Maua, ũla yĩngĩ nĩ mũyumbe wa Maragwa nĩ kauntinĩ ya Murang'a, nĩwathuthie ene nthĩ mekone na ũĩmi wa ũnyithya wenda irrigation maũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Apart from hii maji kunywa, kuosha manguo, kusafisha nyumba na kupea mifugo, hii maji ni mingi kwa wale watafikiwa ya kuwasaidia na kunyunyizia mimea. Kwa hivyo tumewaambia maneno ya irrigation waichukue kwa nguvu ile inatakikana, ndio waweze kuingia kwa mashamba. Hivyo tumewaambia waichukue kwa nguvu maneno ya irrigation, ndio tuondoe hunger. Mwandu Maua nĩwamenda amũika namo kwĩkonea na ũĩmi ũũ wa ũnyithya ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyandĩka ũndũ ũmwe na kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Tumeambia hata vijana, tumewaongelesha tuingie kwa mashamba. Maji ikija, imekuja kusaidia, na tunasema maji ni uhai. Ndio tusiwaone wakikaa tu huku ovyo ovyo, na hiyo wakati watapoteza ndio itawafanya waingie kwa mambo baya ya mihadarati na pombe zenye ziko huku tu haramu ambazo zinaumiza na kesho yao hakuna. Kwa hivyo hiyo tumeongea na wamesema hiyo watafuatilia. Hii maji hata ndio ilikuwa imechelewa. Mũnyanyae ũla nĩ memba kamitiinĩ ka Oscar Peter na ũla ũnyuvĩtwe kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũ nĩ kauntinĩ ya Kakamega nĩwaweta kana mũradi ũũ ta waĩlĩte. O ĩngĩ aweta vata wa kwĩthwa na mĩradi ta ĩĩ kwĩanana na mawendekethyo ma ene nthĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana thĩna wa kĩw'ũ nĩwathĩnĩkĩwa. Bado maji inawekwa, kuna wale ambao hawajapata, na tungependa hao watu ambao hawajapata pia wapate, kwa sababu hakuna haja mradi kama huu uje hapa na unafaidi watu wachache peke yao. Tungependa mradi huu ufaidi kila mmoja wa eneo hili. Kwa hivyo hata wale ambao hawajapata na wako na ugumu wa kutoa pesa ya kuweka hizo pipes kuleta maji nyumbani kwao, tungependa wale ambao wanahusika waone wale ambao hawajiwezi wasaidiwe, maji ivurutwe iwekwe kwa nyumba zao so that kila mtu aweze kupata manufaa ya mradi kama huu. Nake mũũngamĩi wa ikundi yĩĩ ya NDMA, Hared Aden, nĩwaweta mũradi ũũ ta wĩ stage ya kũsiswa wenda testing stage, na vala ũũthi kũvingũa ĩtina wa ĩvinda ĩvũthũ, vala masukulu, sivitalĩ na ene nthĩ meũtetheka na kĩw'ũ kĩĩ na kĩla kĩkĩtwe piping mũvaka sokonĩ wa Ndithi. Project saa hii tumeimaliza in terms of implementation, ni testing period. We are now within the testing period and within the defect liability period. We expect within the next 1 month or 2 months, this project will officially hand over to the community, so that in terms of maintaining and sustaining this project going forward. Okay. This project will benefit about 2,000 people during the normal time, but in terms of drought, it will benefit around 7,000. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na ala mavikĩte na ũtetheka na mũradi ũũ, moonena na kameme kaya ka mavisa ka mũtongoi. Zamani tulikuwa tunakunywa maji kwa kisima ya kuchimba na mkono, tunakunywa pamoja na fisi na nguruwe na tumbili. Kwa hivyo tumeshukuru kwa vile sasa hatutakunywa maji pamoja na vitu za kichakani. Tutakunywa maji safi. Na tulikuwa tunapata magonjwa kwa sababu ya kunywa maji pamoja na nyoka. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa vile mmetuletea hii maendeleo. Mũradi ũũ wa kĩw'ũ wa Maũngũa wĩkwatiwe kũvingũa ĩtina wa myei ĩlĩ, na vala ene nthĩ mbee wa 7,000 maũvikĩa kũtetheka kumana na mũradi ũũ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma ũsĩnĩ wa Maũngũa wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kũũ nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩyũmbanĩsya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka Day mũthenyanĩ wa wathanthatũ ya 61 kuma nthĩ ya Kenya yakwata wĩyathi ungu wa walan'yo wa mũthenya ũsu, na ũla ũkethĩwa ĩũlũ wa ũĩmi na ũsũvĩi wa lĩu. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, Mithika Linturi, nĩwoonany'a imwe sya ila ikethĩwa iyonanw'a kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Kibabii University kĩla kĩ kauntinĩ ya Bungoma. Kyathĩ kĩĩ kĩkatongoew'a nĩwe President William Ruto kauntinĩ ĩĩ, na vala waweta kana vata wa walan'yo ũũ nĩ kũkitana na wasyo wa lĩu, vala Kenya ĩkwataa wasyo wa kĩmanzi ta silingi bilioni 72 sya lĩu. Linturi easya tũivika mwakanĩ wa 2025, nĩmekũola wasyo ũũ kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa yĩana. Where we can say that as agriculture is being mentioned as one of the greatest contributors of economic growth, then each one of us has been able to do something. And as we do what we are supposed to do, then we are doing it for the good of our country, we are doing it for ourselves. And when we look at the milestones that we've been able to cover within the last 15 months, they are quite monumental. We do not want, my team, we do not want to relax and sit. No, we must be able to build from this foundation to get ourselves to greater heights. For those, and because of faith, people came in through for us, and the country as we see it now is sufficient in maize production. As we sit here, we are rolling out programs to ensure that in the next 12 or so months, because of that sustained pressure and sensitization from our end to our farmers to increase their land on producing the oil crops. Bwana Menjo, I expect, because the sunflower is doing very well, I visited a few farms, we expect to reduce our import budget or expenditure on sunflower by some good margins. That will reduce the pressure of our currency. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũisyokethya na livoti yake Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩkonetye kwĩyũmbanĩsya Madaraka Day. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na ĩndĩ twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, vala mũnini wa county commissioner kauntinĩ ya Kitui kya, kana county commissioner ngalĩkonĩ ya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, Temi Elizabeth, nĩwatongoesya maovisa ma ũsesei itengo kĩvathũkany'o kwambĩĩsya mawĩyũmbanĩsyo ma sikũkũ ya Madaraka Day kũya ngalĩkonĩ ya Kitui, ĩla ĩkatwaĩĩsw'a kĩwanzanĩ kya Kauĩ Stadium. Atemi aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana sikũkũ ya Madaraka Day nĩ nzĩa ĩmwe ya kũnenga ndaĩa umo wa nthĩ ya Kenya vamwe na kũtanĩa ũthasyo na ũkwati wayo, vala namo aũngamĩi ma maovisa ma ũsesei maweta kana ũsesei ũkethĩwa wĩkĩĩthĩtw'e mũthenyanĩ ũsu kumana na wingĩ wa ene nthĩ ũla ũkwatĩw'a kũvika kĩwanzanĩ kĩu kũtanĩa sikũkũ ĩsu. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Kitui na ũla nĩ Onesmus Kyalo. Mũnini wa County Commissioner Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Temi Elizabeth, nĩwakwatĩana na maovisa ma ũsesei kwĩyũmbanĩsya sikũkũ wa Madaraka, ũla ũkethĩwa ĩtukũ 1 ya mwei wa 6 Kenya yonthe. Vaa kauntinĩ ya Kitui, kyathĩ kĩu kĩkatwawa kĩwanzanĩ kya Kauĩ Stadium, Kabati. Atemi aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana kũtanĩa sikũkũ wa 61 nĩ kũlilikana umo wa nthĩ ya Kenya, vamwe na kũete Akenya kwa vamwe vala wenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kũtanĩa mũthenya ũsu. So, tumekusanyika hapa leo katika maandalizi ya siku hii ya kitaifa ya Madaraka Day, tukio muhimu ambalo linatuunganisha kama taifa katika fahari na ukumbusho na matumaini. Na tunapojiandaa kuadhimisha siku hii muhimu, tunatafakari juu ya safari ambazo zimetuleta pamoja na mambo ambayo tumeweza kuwa washindi na ambayo yanatufafanua kama watu wa taifa hili. Na siku hii ya maadhimisho ya kitaifa si siku tu kama ile nyingine kwenye kalenda, ni ushuhuda wa uthabiti wetu, uzalendo na umoja. Mũnini wa County Commissioner eweta kyathĩ kĩĩ kya kũtanĩa sikũkũ wa Madaraka nĩ kũete Akenya vamwe, vamwe na kwilĩla mũsingi mũseo kwa nzyawa syũkĩte. Nthĩnĩ wa mawĩmbanĩsyo aa, maovisa ma ũsesei mevo ala ma AP, prison, na ala ma Kenya Police nĩmakwatĩanĩa kwa vamwe kũsesa kwĩyũmbanĩsya kyathĩ kĩu, vala namo amanyĩw'a ma sukulu na mũno ala ma scouts mevikĩte nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kũkwatĩana na maovisa asu ma ũsesei. Wakati wa kuheshimu historia yetu, kusherehekea mafanikio yetu na kujitolea tena kwa maadili ambayo yanatufunga kama taifa. Mwaka huu tunapoadhimisha maadhimisho ya 61 ya sikukuu hii ya kitaifa na sherehe hizi ambazo tunafanya kwa hisia ya shukrani na kwa maendeleo ambayo tumefanya na azimio jipya la kujenga mustakabali mwema kwa vizazi vijavyo, unaoheshimu dhabihu za wale ambao walikuja mbele yetu na kutambua jukumu tunalobeba la kudumisha maadili ya uhuru, usawa na haki kwa wote. Mwaka huu sherehe hizi za Madaraka Day katika kaunti ya Kitui zimeandaliwa hapa Kitui West kwenye uwanja wa michezo wa shule ya Kaui mjini Kabati. Na mgeni wa heshima atakuwa kamishona wa Kitui County, Bwana Kipchumba Ruto, akishirikiana na kamati yake ya usalama. Nake Henry Wasonga, Sub-County Police Commander, nĩwaweta kana mũthenya ũsu ũsesei ũkethĩwa wa kĩwango kya ĩũlũ, vala maovisaa make ma ũsesei makethĩwa kĩla kona ya kĩwanza kĩĩ kũĩkĩĩthya wingĩ wa ene nthĩ ũla ũkavika kĩwanzanĩ kĩĩ nĩwethĩwa na mũuo na vai mũndũ ũnaasya malĩ yake. Zote kama vikosi vya usalama tunaendelea kushirikiana na wananchi wa tabaka mbalimbali kuhakikisha ya kwamba usalama uko sawasawa. Askari wetu ambao watakuwa katika mavazi yao rasmi watakuwa wa kutosha kule mashinani, na hata wengine ambao watakuwa pia wanatumia nguo zisizokuwa rasmi watakuwa mashinani ili kuhakikisha ya kwamba usalama wa watu binafsi pamoja na mali yao kwa ajili ya wote ambao watakuwa wamekuja kwa siku ile ya Jumamosi kuona ya kwamba kila kitu kiko sawasawa. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla yawakilishwa nĩ sub-county administrator nĩyaweta kana nĩkwatĩanĩte na silikalĩ nene kwĩkĩĩthya kyathĩ kĩĩ nĩkyaĩla. Nĩtũthũkũmĩte twĩ ĩmwe twĩ na mwamba, county government na national government. Nĩosa mwanya ũũ nĩthokye andũ onthe ma Kitui County nĩkwĩmbwa national event ĩkethĩa ĩisherekewa vaa Kitui West, Kaui Primary School. Nĩkwĩmbwa twĩsherekea mũthenya ũla nzĩ yitũ yakwatie wĩyathi, na nĩkwenda andũ ala mendete nzĩ yoo makoka. Nzĩ ĩmwe ya kwonany'a kana nĩtwendete nzĩ yitũ, kwĩthĩa wĩ patriot, nĩ kũka kwĩthĩa wĩ vamwe na atongoi na andũ ala angĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩtwasherekea twĩ vamwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Onesmus Kyalo, livoti ĩsu yake yĩtũtũnga vaaya. Ĩla livoti twambĩĩe nayo nĩ yaua na nĩ yavya, ĩkonetye mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakwata mbau wendekethyo wa one man, one vote, one shilling, ũla nĩ walan'yo ũla wendekethetw'e ũtũmĩka nthĩnĩ wa ũaany'a wa ilovia sya silikalĩ, ũndũ ũmwe na maendeeo. Ĩngĩ Kalonzo aineena nĩwakwata mbau walan'yo ũũ wa kwongelangwa kwa ilovia ila syĩthĩawa syĩnewa silikalĩ sya kaunti kũvikĩa kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100. Kavindanĩ ku, ndongo ii nĩsyatũmĩa kĩkalo kyoo kũelesya ũthatu woo kũkonĩa mũtalatala ũla ũvanĩĩwe kũtwawa mbungenĩ wa ilovia wa mwaka wa 2024, 2025, kana finance bill, ũla meweta kana nũvinyĩĩe mwene nthĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Joseph Kĩtheka. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ndongoi imwe kuma kĩĩmanĩ itongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, o ũndũ ũmwe na Martha Karua kũtwaĩĩsya ũmbano wa Limuru 3, yu imwe sya ndongoi ii itongoew'e nĩ Jeremiah Kioni na atumĩa kauta kuma mbaĩnĩ ĩsu ya Kĩkũyũ nĩsyeetha ikomana na ũtongoi wa kyama kya Wiper ungu wa mũtongoi woo Kalonzo Musyoka maĩkalonĩ manene ma kyama kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kũnengana amwe ma mawendekethyo ala atongoi asu mananeenanĩisye. We are happy that the Wiper Party has given us an opportunity as the organizers of Limuru 3 to listen to the resolutions that we arrived at at Limuru 3, and we have presented them to them, we have discussed them, and we want to thank them because they have accepted those resolutions and they have agreed to help, to work with us together as we move on. And I want to thank Your Excellency again for even making it clear that this was not one community against the 41, as some people would want to put it. It was an issue of Kenyans feeling the pain because of the poor management that we can see from UDA, and that is what put the leadership of political parties within the region of Mount Kenya together. Aineenea kĩkalonĩ kyu, mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩweetha aikwata mbau wendekethyo ũla atongoi asu manookĩlilye wa one man, one vote, one shilling, ũla nĩ walan'yo ũla wĩkwendekethya kũtũmĩka nthĩnĩ wa ũaany'a wa ilovia sya silikalĩ o ũndũ ũmwe na maendeeo ndũanĩ. And what basically I said, first of all, in order to actualize that thinking, those who are proponents of one man, one vote, one shilling, and those who are proponents of one man, one kilometer, I even refer to our Secretary General Shakila as clamor for one man, one vote, one island. Okay? Because there are about 2,000 of them. The bottom line is to ensure inclusivity, justice, that a Kenyan's vote matters. As simple as that. It counts. Ĩngĩ, mũnini wa mũsumbĩ wa tene nĩwakwata mbau walany'o wa kwongelangwa kwa ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya kaunti kũvikĩa kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100 nĩ kenda kũtetheesya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ ii sya kaunti. So the Commissioner for Revenue Allocation, maybe they need a workshop and they can hear so that everybody will see no Kenyan should live under fear of any victimization, nor should it be seen that you come from a populous region, then your vote doesn't matter. This is all Kenyans are saying, and it's very clear, very, very clear. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nayo ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mwĩana wa taoni wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ. Yu silikalĩ ya kaunti ĩno nĩyambĩĩa ĩseso ya waki wa maovisi meũ ma kaunti kũya Tala. Aineena kĩwanzanĩ kya indo kya Tala na kĩla kĩtũmĩka, kana kĩũtũmĩka kwaka maovisi aa, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Jackson Ndaka, nĩwenda ene nthĩ kwaĩlya itheka syoo ila syĩ vakuvĩ na kĩwanza kĩĩ na ĩngĩ kũĩva ndĩvi sya ũito wa itheka kana land rates no kana kwĩyũkĩlya kĩ ũkwati. Ĩngĩ nĩwenda atongoi na ene nthĩ kũnengane mũuo wa kĩũteti no kana kwongela vinya na kũete maendeeo na kwĩvathana na ũteti wa kwananga ĩvinda ya ũthũkũmi. Nĩ livoti yake mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu na ũla nĩ Boni Mũtĩsya. MCA Jackson Ndaka aweta kana ĩtambya yĩĩ yambĩĩe no kana kwaamya soko wa Tala, na ĩngĩ wĩkĩthya kana ũthũkũmi nĩwĩthĩwa wĩna mawĩthyũlũlũko maĩlu ta maovisi ma ũthũkũmi kana ma kanzũ ala matethĩtwe na mwanya mwĩanĩu. Vaa sokonĩ kĩwanzanĩ kya indo, nĩvo twĩtha yu twĩyaka maovisi manene ma sub-county ya Matũngũlũ. Na wasisya contractor nũtekĩie site, nĩmaendee na kwia kĩwanza nĩ kenda makũnĩe mavati wĩsa ĩthĩa wĩa ũla wĩtha ũendee nthĩnĩ nĩ secured. Kyakwa ndonya kũkũlya ekali ma Tala na ekali ma Matũngũlũ kwa jumla, twambe kwosa mbee mwanya tũtũngĩe serikali ya Masakũ mũvea ĩla ĩtongoew'e nĩ Gavana Wavinya mbee nũndũ wa kũallocate mbesa kĩmanza kya milioni 18 ila syĩkwĩtha itũmĩwa kwaka maovisi aa manene. Ĩngĩ, kĩwanza kĩĩ kĩvanĩĩwe kwakwa maũndũ angĩ ma vata ta sivitalĩ, na ĩngĩ kĩwanza kya ũkui katĩ wa maũndũ angĩ ma kĩũtandĩthya, na ĩvuso ĩla yaĩle ũtũmĩka nĩ ala methyũlũlũkĩte kĩwanza kĩĩ kũmokĩlya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati. Novo twĩtha tũkyaka masivitalĩ na kĩwanza kya mĩtokaa tũtũngĩanĩe soko ĩtheo yĩĩ. Kwoou ngũlya ekali ma Tala nũndũ soko wa Tala nĩũendee na kwĩana, nao ĩtheo yĩĩ ya sokonĩ wa indo, silanga, plots ila syĩ vau, mambĩĩe kũsyaka, nũndũ yu soko nũkwĩana ũtheete ũu. Na ndikũlya ekali ma Tala, nũndũ kũu nĩkwĩkĩwa mataa, nũndũ vayakwa maovisi kũkamekĩwa mataa kwa maseũvyo ya lelũ ũla ũtheete, kũu kwĩtha kwĩ maovisi manene. Ma take interest ya plot syoo ila syĩ vau, ila syĩ vaa ite developed, mai develop. Yu amenda ene nthĩ ala mena itheka syoo kũndũ kĩvathũkany'o namo mose ĩvuso ya kũĩva ndĩvi sya ũito wa itheka kana land rates ila syĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ, na ĩngĩ kaũntĩ ya Masakũ ĩnoosie na kũĩvĩa ene nthĩ makoani ala methĩĩtwe meatae. Kũlya ekali makwa ma Tala, mũndũ wĩsĩ ena plot yĩ vaa na ndaĩvĩte rates, ve na ĩvuso, nĩmũvingũĩe yu. Aiye aĩve land rates syake, nũndũ ve na waiver nene vyũ. Aiye aĩve. Ketha nũnandivotĩte, ĩla penalty ĩyo nekĩtwe yonthe nĩ waived away, na mbunge ya Masakũ nĩnavĩtũkĩthye. Mwĩthe waiver ĩsu wĩsĩthĩa nĩmwayalelwa penalty isu. Kwoou kĩla mwĩwa mwĩve no kĩla ũnaĩvaa, enda wĩve kwa mĩtũkĩ, na tũi cooperate na serikali nĩ kenda tĩtringe development. Ĩngĩ aweta kĩĩ kana kĩtonyeka nthĩnĩ wa ngwatanĩo nzeo na kũnengane mũuo wa kĩũteti, no kana ũthũkũmi ũvikie nesa ene nthĩ aimakũlya kũendeea na ũkwatana mbau vamwe na atongoi kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Kũneena yu Tala yĩ within the Tala Kangundo Municipality. Kwoou benefits sya municipality nĩtiendee na ikwata. Na ndi andũ ma Tala tendee na ũsupport serikali ya Masakũ ya Wavinya nĩ kenda tĩkwate development ila taĩle kũkwata. Na nĩkwatye mwaka ũũ tũkwata syĩndũ ila ivĩtũkĩthĩtw'e nthĩnĩ ya budget mbingĩ, nĩmwĩtha mũisyona sya ũmũsũvĩĩa kĩsio na kũimprove kĩsio kitũ. Kwoou tũtangase mũuo wa kĩsiasa na tĩendee na ũsupport serikali na even the national government, nũndũ ta yu nĩtwĩsĩ very soon nĩtwĩtha tũkĩkĩwa mataa na national government. To support all the two levels of the government nĩ kana tũkwate maendeeo. Siasa syavika mũkaneena siasa, lakini to support Ngavana Wavinya. O ĩngĩ, kĩwanza kĩĩ nokyo kĩvanĩĩwe kũtũmĩka ĩngĩ na atandĩthya ala meũkũnaa maũndũ ma viasala wa ũtandĩthya wa indo. Aiweta kana nũkũatĩĩa na kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ma viasala wa indo nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ. Ĩĩ, ta serikali ya Masaku, vaya vangĩ ĩũlũ nĩtũkũka tũveanany'e nesa, wĩsaĩthĩa atandĩthya maitũ ma ng'ombe mainatiwa me avinyĩanĩsye. Kĩla mũndũ wĩsaĩthĩa nĩ win-win situation. Nĩkwenda vaa takwata maovisi, vaya vangĩ takwata kĩwanza kya ũtea indo, wĩsaĩthĩa kĩla mũndũ nĩ mwĩanĩe. Kwoou nĩngũpush vyũ. Nao contractor vaa mũthanga ũla ũkunya vaa, naw'o atwae vaya atwananĩsye wĩsaĩthĩa andũ maitũ ma indo, nao nasũvĩe. Na vaa nĩtwekie public participation na takwatĩanĩa kyu. Kwoou vaya nĩngũ make sure navo nĩvaseũvw'a, wĩsaĩthĩa kĩwanza kya indo nĩkyaseũvw'a na vaa nĩveananw'a, wĩsaĩthĩa na makũni maitũ ma biashara ya indo namo nĩmasũvĩĩka. Nũndũ ta serikali tĩyendeew'a sector ĩmwe ĩkaũmĩaa na ĩla ĩngĩ yĩendee nesa. Kwoou kyu nĩtwĩngwĩtha nĩendeea nĩyakyo na ndikwatĩanĩa na chairman wa soko ya indo. Kyu kĩtethw'e 100%. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nayo, kanisa, mĩsikiti na ndĩni ila ingĩ nĩsyakũlw'a syĩthĩwe mũsalĩnĩ wa mbee kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Aineena ĩtina wa ũmbano wa kũthuthya ene nthĩ mũisyo wa kaũ wa kĩmĩvaĩ, mũtongoi wa ĩkundi ya Fadhili Charles Mbuno kũya kaũntinĩ ya Makueni nĩwaweta kana kanisa wĩna mwanya mũnene na nũseo kũtavya ene nthĩ mũisyo wa na ũkũno wa kaũ wa kĩmĩvaĩ. Naona zikiwa hapa. Because hizi vitu tunaenda kufunza, si ndio? Ili tukuwe na good society. Ukienda Ukambani. David San, Amon. So as a church or a preacher, one has to ensure the people who comes in the church knows issues affecting them in the society. Most of GBV, all the aspect, all the types of GBV in the society. As a preacher or the church, they need to educate or sensitize the community and also train other champions of GBV. GBV and the church community is a cross-cutting issue, especially in regards to responding and mitigating its effect. So we have organized this forum where we have not only invited our church leaders, but we have also invited our community development committee. These are appointed leaders from the community that have also been given the mandate to make sure that the community is able to benefit from development intervention, to learn and to act as key entry points into community. Hii inafaa kuendelezwa kwa makanisa, kwa mabaraza ya chief, kwa vikundi za kina mama. Kama wanaume wangeweza wajiunge hata na wao kwa vikundi, waendeleze hiyo maneno, ndio kila mtu aweze kufikiwa na ile kujua ni kwa nini watu wanafaa kukaa kwa amani. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea imanya kwa ala mwakwatene naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũkomane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Kwa oyu, tiwa nesa. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.